Miŋ ka diyaamu, doyinkoolu niŋ i la londoo be siiriŋ, i te gaɲee la. Alitolu miŋ siyaata, ali ye londoo soto, alitolu gaɲeeta le. UDP, ite gaɲeeta le. Ali fata moolu la. Ali ka buloo miŋ ke Adama Barrow la, ali bula, ali ye ali daa bo doyi la koto. Miŋ na doyi be duŋ na ɲiŋ mansakundaa kono. Fo saayiŋ, janniŋ ɲiŋ mansakundaa, fo doyi le maŋ coalitionoo londi, n laata ɲoo kaŋ Adama Barrow sindi. Alitolu UDP, Ousainou Darboe naata, a ye coalitionoo hijack. A ye coalitionoo hijack, a ye kuu miŋ diyaata, a ye a ke jee. Miŋ na ntolu be duŋ na wo kafoo kono, kafoo miŋ ye a loŋ ko a be naa tiiɲaa la le. Niŋ dunta nuŋ jii, i maŋ a je bii ali ka moo bee blame. Ali be Barrow neŋ na on no grounds, ali maŋ grounds soto Barrow la, ali be Barrow neŋ na. Anduŋ niŋ bankoo tiiɲaata, alitolu UDP nkoolu le ye a tiiɲaa. Hey, look. Ntolu doyinkoolu, n buka boyi moo kaŋ, bari moo wo moo daa sunkandiŋo fintita i ko i be bula la doyi la, n be bula la i maarii la le. Ali se wo loŋ jee, ali ka n moyi le. Ali ka miŋ ke Adama Barrow la, ali te wo ke la doyinkoolu la, ali ye n moyi le. Who are you people after all? Fo alitolu doroŋ noŋ oppositionoo ti Gambia? Moolu be deyiriŋ i be ali jiibee la. Niŋ nte ŋa a moyi UDP nka wo UDP nka fintita ko doyi, n be duŋ na i kono le ko jaata koloo ka duŋ moo kono ɲaamiŋ. Ali fata doyinkoolu la. Ali Halifa Sallah la londoo, ali ko muŋ, a banwulenke. Ntolu se laa UDP kaŋ, jamaa loŋ UDP ti fo doyi be laa la a kaŋ, ntolu ŋa ali noo karaŋo la, ŋa ali noo dookuwo la, n be laa la ali kaŋ fo wa ma dalil. Coalition wo coalition naata, ŋa naati ke jaŋ ne, ali ko niŋ n maŋ UDP taa, niŋ n maŋ moo taa ali kono, ali te a accept la. United Front keta jaŋ ne, ali ko niŋ n maŋ moo taa ali kono, ali te a, jamaa loŋ alitolu ti fo ntolu be alitolu ti, fo moo be alitolu tambindi la? Ali ye kasoo fandi waatoo miŋ na, n naata ŋa n na kuwolu ke, ŋa n na 3 million dalasoo ke jee. Hey, ali look, ali kana moolu batandi diyaamoo la, i ye a moyi. Nte maŋ lafi ka diyaamu. Nte buka lafi ka, nte mu keebaa ti, n buka lafi ka kumoo fayiŋ fayiŋ ko dindiŋ mereŋo, i ye a moyi. Alitolu se miŋ ne fo noo, niŋ doyinkoolu, haa, i maŋ lafi ka naa, i la londoo be tiɲaa kaŋ, wo maŋ ke ali la problème ti. Hani duniyaa si laa duniyaa kaŋ, ntolu te laa la UDP kaŋ. Ali Adama Barrow bondi ali la kuwolu kono. Ntolu niŋ Adama maŋ tuusi jotee. Ntolu ŋa dimbaa koyoo miŋ ke Adama ye, Adama ye a fo le, duniyaa bee ɲaa ye a moyi, tuloo ye a moyi. A sembaa koolaa, coalitionoo loŋ nuŋ. Ali ye coalitionoo hijack, ali ye a ke ali taa ti, Barrow is our Barrow, come rain, come sunshine, Barrow mu ntolu la Barrow le ti. Duniyaa diyaata. Ali ye caaboo dii Barrow la pour a ye duniyaa yele. Ŋa ali jiibee wo kaŋ. Kuwolu tiiɲaata sa, ali wulita ali la kuma meseŋ fo la, doyinkoolu ye join. Ali doyinkoolu bondi ali la kuwolu kono. Nte le ŋa a fo, ali doyinkoolu bondi ali la kumoo kono de, n be ite le, ite miŋ diyaamuta n ka ite le jaabi. N ko n te win la. Alitolu winta le. Daalu be jawuyaariŋ, ali daalu be jawuyaariŋ moo neŋo doroŋ. Ali saatee bee neŋ, ali saatee alifaalu neŋ, ali diina ɲaatonkoolu neŋ, ali party leadersolu neŋ. Fo neŋolu, alitolu le doroŋ neŋo loota. I'm ready for you people today. N buka lafi ka duŋ ka nonsense diyaamu. But I'm waiting for ite. Ite miŋ diyaamuta n ka ite le jaabi. I la kumoo ye a bo daamiŋ siya kaŋ. I daa soroŋ. Gétën ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, toroxal ngeen nit ñi, niŋ moolu be tooɲaa fo la ko Mandinka koŋo, alitolu le Mandinkayaata moolu ti. Ali ye UDP ke Mandinka party, ali ye UDP ke pour Ousainou Darboe doroŋ, a be koyi la ali la le nak. Ntolu te laa la party kaŋ duŋ, niŋ Ala sonta ɲiŋ bankuŋ, doyi nene be a mansayaa la le. Surprise, surprise. A be ke la ali la le, because ali ye a miira ko nuŋ Adama Barrow be wuli la le, siiraŋo dii ali la. Alitolu le ye coalitionoo hijack, ali ye Gambia bee duŋ ɲoo to. Ali naa a miira ko Adama be wuli la, a ye siiraŋo dii Ousainou la, Adama ye baŋ, ali ye Adama ke jawoo ti. Kuu wo kuu ali ye a fo Adama dindiŋolu ma, ali be kuwolu ke la dulaa bee, hani karambuŋolu to saayiŋ politikoo bi jee, ali deyi. Noppi leen, niŋ moolu maŋ diyaamu, alitolu kana diyaamu. Miŋ na ntolu be ali ka a fo doyinkoo, doyinkoo niŋ NPP nka te ɲoo la. Ite miŋ diyaamuta, niŋ i tara ite mu NPP koo le ti, niŋ ite le be ɲoo la. Ali se moolu fayi ɲoo kaŋ fo tiloo ye boyi, ntolu, miŋ ne be ntolu niŋ NPP teema. I'm waiting, I'm listening to another audio, n be i jaabi la la. Ali musolu consider, ali be President Barrow bala, ali musolu consider. Niŋ ali maŋ musolu consider, luŋ be sii la, ali be lafi la consider la, wo barra tambita. President Barrow meeta fo le siiɲaa jamaa. Dialogue bondi niŋ musolu teema. Feere ke musolu kumandi. Bankoo musolu kumandi, i ye i sindi, i niŋ i ye kacaa bankoo la kuwo la. Kewolu te samuta ɲoolu ti. Kewolu te samuta ɲoolu ti. Bari musolu noo le kuwo miŋ muta i be wo le to. Ɲinnu minnu bee be bala teŋ, i tara bii jee maŋ lafi i la, niŋ i lafita i la, i be i la party le dedaa la. Bari i maŋ lafi i la de. Moo wo moo niŋ i lafita i dedaa, i lafita ite President Barrow la, i be diyaamu la le pour party ye i dedaa. Party ye londi kuŋ ke. Ŋa future ke a la. Saama ye tara a la. Saama, niŋ ite bota jee, president kotoo ye bo n kono. Ŋa soŋ ɲoo ma, ŋa ɲoo neene, ŋa ɲoo mudaara ɲooyaa, wo doroŋ ne be ɲiŋ party samba noo la. Bari tanko wo maŋ ke, ɲiŋ party ti taa de. A be n niŋ Ala niŋ kiilaa teema, President Barrow, n ka miŋ je ɲiŋ party kono, aniŋ n be miŋ korosi kaŋ, moolu la keeɲaalu to, daajikoolu to, after tee, a be n silandiŋ baake. N na ɲiŋ kumoolu, ali si a lamoyi baake niŋ hakkiloo la. Niŋ i ye a je n be diyaamu la ɲiŋ na, wallahi, bankoo kanoo le be n ɲe. President Barrow la parti ɲiŋ kanoo fanaŋ be n ɲe. A la parti te de, n dendaŋ parti ɲiŋ ne kanoo be n ɲe. N be denda parti miŋ na, wo le kanoo be n ɲe. Bari niŋ n da Mount Konte ɲoo kanu la, ali n da Manu ɲoo kanu. Ali n da Manu ɲoo deemaa. Ali n da Manu hina ɲoo la. Wo le be parti ɲiŋ samba la. Parti te taa noo n da Manu la ɲoo moyoo niŋ ɲoo hinantuyaa niŋ ɲoo ŋaniya seneyaa kono. N ko, niŋ kaari be ite nooma, kana bula kaari nooma. Wo kaari sabanaŋ puru parti ye dadaa. Kana bula a nooma de jawuyaa la de. Jawuyaa, bula a nooma ŋaniya seneyaa la. Ɲiŋ mu parti le ti. Niŋ n da Manu kamfaata, n janjanta jee, parti be tee la le. Hani n kana wo ke. Kaari be kamfaariŋ kamma, kaari maŋ lafi nte la, i fanaŋ ye lafinabaliyaa samba, ali be parti tee kuwo to. Ali kana parti tee. Ali ŋa ɲoo nene ŋa parti dadaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, Dukare, ali ŋa ɲoo nene ŋa parti dadaa. President Barrow, musoolu kumandi niŋ i ye kacaa. Ali ŋa musoolu nene, ŋa musoolu sabanaŋ. Bankoo la politikoo musoolu le bulu de. Ali ŋa musoolu empower, ŋa musoolu la saama dadaa. Wo le mu ŋa musoolu la dookuu, i lafita muŋ ne la, businessolu to, kuu koteŋolu to, ali kodoo dii i la. President Barrow, Adama, i ye a je niŋ Yaya Jammeh kutu Gambia bankoo la, ɲiŋ ne mu. Macky Sall sanji 10 maraloo la, ɲiŋ daliiloolu le mu. A ye musoolu le empower, a niŋ a la jatabaalu, minnu ye a loŋ ko i be looriŋ a ye suutoo niŋ tiloo, a ye i consider. A ye wolu le kalamuta. Bari niŋ moolu ka ite kamfandi i la dookuulaalu kamma, i la faamu kendoolu, i la diyaamulaa kendoolu kamma, i be i la parti le destroy kuwo to. Kana i dankuŋ i la diyaamoo le siyaata, hani i la diyaamoo maŋ siyaa, i be ite le, i ka ite le deemaa, i kumandi. I la dookuulaa kendoolu, i ka wolu kumandi le, i ye i empower, wo le mu i ye i encourage, i ye kontaani, i ye dookuwo ke kunke, i ye diyaamu banku diŋolu ye. Bari niŋ moolu ka i kamfandi wolu kooma, a te beteyaa la de. Woto n be kontondiroo niŋ tenturoo siindi la President Barrow ma, aniŋ bankoo muumee bee, n be duwaa la banku diŋo muumee bee siɲaato taa la. N be duwaa la NPP nkoolu ye, kambeŋo la, teebiŋ kambeŋo la, Alamaa ye sabati n da Mount teemoo la. N be n na ambassadeurolu kontoŋ na. Moolu minnu be ko Ami Fabure ɲoolu siifaa niŋ a la dookuulaalu, ŋa naa Seku Umar Faye niŋ a la dookuulaalu, aniŋ a la député Sekuba Jajo ɲoolu, i niŋ i la dookuulaalu, Saa Dawda Danfa ɲoolu, n be i bee kontoŋ na jaŋ, n be kontondiroo dii la n na Saibo Drame la, Spain bankoo kaŋ jaŋ, secretary, n na counciloo, n be a kontoŋ na baake baake, miŋ mu n na council baa ti jaŋ to, miŋ marata Gambia diŋo la kuwo bee la. Council wo council be Spain bankoo kaŋ jaŋ, fo Italy, fo Malta, Greece, ate le marata i bee la. Woto ŋa a fanaŋ kontoŋ, palaasi baa le be a bulu. Woto n be a tentu la, n be a jayi la, a la dookuwo kendoo la, bii a be miŋ ke kaŋ bankoo ye, woto ŋa banku diŋolu bee tentu, ŋa ali jayi wo kono. Ali baadimmaa ki. Antara doyi before, don't lie. Kana kuma fo i maŋ miŋ maŋ soto. I maŋ ke doyi, n te kumoo diyandi la i ye de, because i daa le farata i ye doyi fo. N daa be fara la le, miŋ diyaata n ɲe ŋa a fo i ye. I'm ready for you people. Foo ma oo ma uyu la fa. Loo taw ma ŋeer ko. Loo bax rek ma ŋeer ko. Ali ka ali faŋo le denjandi. Ite, doyi be laa la noo UDP kaŋ ɲaadii de? Doyi niŋ i la party, doyi loota UDP ɲaa la, doyi ye miŋ loŋ UDP maa la, ntolu ŋa laa ali tolu kaŋ, ali buka malu ka ɲiŋ fo baŋ? Listen to my audios. NAC keta jaŋ ne, United Front keta jaŋ, ali ko muk alitolu, ŋa Adama Barrow tambi, ŋa a la moolu taata i la kartelu taa, i ye a laa ɲoo kaŋ, i ye a dii Adama la, a tambita. Adama maŋ feŋ loŋ mansakundaa kuu to. A ko, niŋ i maŋ Halifa Sallah soto, i si be jaato so ɲiŋ keebaa, i ye Dembo Baye fo soto i kooma, i te malu la. Biriŋ Ousainou Darboe ye wo moyi rek, a naata i ye kuwo bee duŋ ɲoo to. So kuu dundiŋ ɲoo to ba already, doyi ye taa duŋ wo to. Tenduŋ bii, muŋ na ali buka moo bee le neŋ? Ali taa le moolu la tax ɲoolu bondi ɲoo to, ali ye a joo. Ali ye na kala de kabatu daati, Kuntawur fo Kuntawur fo Mintoo Fon, ali a bondi baŋ, hey, li nit ñi war a wax ci yéen dafa bari, moolu ɲanta miŋ fo la alitolu ti a siyaa baata le. Wo to Alpha, doyi maŋ ke wo party ti. Doyi maŋ ke naafiki party ti. Doyi maŋ ke tribalist party ti. Wo le ye Sidiya niŋ Halifa kafu fo bii. Wo le ye ntolu dundi itolu kono, ntolu ka dookuwo ke Ala niŋ kiilaa la niŋ tooɲaa. Ali taata le du, ali ye naata Jamani jaŋ ko ŋa a moyi le somandaa ali niŋ Laye Sanyang be ɲoo saba la another forum. Ali be foreign minister la waatoo miŋ na ali ye a sign. I be Gambiyanoolu seyindi kaŋ bii, ali ka loo ali siŋ fuloo la ka a fo ko kaari loŋ, Barrow loŋ tene. Barrow jamaa, a ɲanta tara Germany jaŋ ne, which Barrow? Niŋ ali maŋ fata moolu la, ali maŋ paree ka miŋ moyi, ali be a moyi la. Nduŋ moo wo moo fintita bii n ate loŋ fo tiloo ye boyi, n te ali so la hani second la. Minute n te ali so la a la bii. Ali fata doyinkoolu la. I te gaɲee la, alitolu gaɲeeta le. UDP, ali nene te gaɲee la, ali nene maŋ gaɲee. Woto niŋ a tara ali nene keta mansakundaa le. Doyinkoolu te gaɲee la, doyinkoolu la londoo aniŋ i la kodoo, aniŋ i la ŋaniya seneyaa, wo le ye Barrow ke Barrow ti bii, wo le ye a sindi. Ali naata ali ye Barrow niŋ doyinkoolu kuyaa, ali ye Barrow niŋ Gambia bee kuyandi. Ali ko Barrow ye wuli ali ye sii. M maŋ karte fayi miŋ ye, ali ko wo ye wuli ali ye sii. Ali loota Amerika, ali ko woto Barrow ye taa a la karte, woto Barrow ye taa a la patiyo loo. Barrow naata a la patiyo loo, fo a maŋ ke Gambiyanoo ti. Niŋ ali be ali la kuwo la, ali ka a fo kala, ntolu be laa la Barrow kaŋ for what reason? Barrow niŋ a la pati, kunuŋ pati miŋ wuluuta 2 years, ntolu ŋa taa after 30 years, ŋa taa loo wo pati kaŋ fo muŋ ne mu? Hey, alitolu niŋ ali maŋ laa Ala la, ntolu laata Ala la. Anduŋ billahi wallahi taala bankoo nene be labaŋ na doyi i bulu le. Because niŋ tooɲaa doroŋ mu, aniŋ Ala silaŋ-ɲaa, aniŋ ka lafi Gambia, wo mu Sidiya niŋ Halifa le ti. Ali ye Adama taa, ali ye a mislead. Adama fanaŋ taata a ye a patiyo loo. Adama ye a la patiyo loo kay. Fo muŋ ne naata a te patiyo loo la? Moo kendoolu be a nooma. N taata 2026, a ye m bee faɲaŋ fo keɲe kandoo kono, fo n daalu di ka n dimi. M maŋ tuusi noo jee, ali loota kara la ye n suuɲaa le. Bari ali gaɲeeta daamiŋ, m maŋ ali suuɲaa wo to. 2026 is coming. Niŋ doyi maŋ ɲiŋ bankoo taa, APRC maŋ muruŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ muruŋ Barrow kaŋ, alitolu wonteŋ. Gambiyanoolu faata ali la le, because ali la ɲiŋ daato jawuyaa. Ŋa sula 10,000 youths le la, se yala Banjul. How many youths wo le funtita naŋ wo luŋ? Moo youths jee le funtita, ɲinaŋ faŋo fo youths doroŋ ne karte kesoo soto a be buloo kono. Bari youths maŋ karte fayi, musoolu maŋ karte fayi. Musoolu taa be dimiriŋ ne, parce que muŋ ne ye a tinna? Niŋ moo wo moo naata doroŋ, i ka muŋ ne fo musoolu ye, ali ali la kompinoo register. Niŋ i ye a register, ali naa ɲiŋ kodi nangamoo juu. Niŋ i ye kompinoo ɲiŋ kodi nangamoo juu. Kompini diŋolu ye ɲiŋ kodi nangamoo juu. Haa, luŋ kaari, kodoo ɲiŋ be funti la le. Kodoo buka je. Bii musoolu, bii wo le mu mitinoo ti bii. Bii m be tara susuu la, bari bii wo le mu mitinoo ti. Kodoo buka je. I murunta koteke. Aŋ ŋa a 350 laa. Musoolu ye 350 laa. Koteke the same thing. Hani bii, wo kodoo a maŋ bo ɲaamoo kono, moo maŋ a je. Saayiŋ koteke, i murunta koteke ko musoolu ye i la feŋkoolu naa feŋ na. Ali naa ŋa laalaaroo ke. Ɲiŋ dulaa ɲanta kodoo dii la musoolu le la. Musoolu ye kodoo funtindi, ye kodoo funtindi. Bii niŋ ite mu Yaayi kompinoo ti bii, 200 people be i buloo kono, a bee musoo. Wo musoo mu 200 ti, bee 600, 600, 600. Wo mu jelu le ti? Yaayi kompinoo 1300. A be wo le juu la. A kompini diŋo moo wo moo kuŋ wo kuŋ 600, moo bee ye a juu. Doo ko teŋ, doo ko teŋ. A siyaata le musoolu ye jooroo muŋ ke, anduŋ m buka hani feŋ je. Te musoolu ye a tandi le ko bii, ko fo moolu be dookuwo la mansa la ye. Mansa maŋ musoolu maakoyi, musoolu ka mansa maakoyi ɲaadii de? Wo le ye a tinna bii musu jamaa bii na ɲiŋ susu tegoo to bii. Bii musu jamaa ye daa yele ko niŋ i ye a je itolu bee maŋ karte fayi, ɲiŋ ti kuu dimiriŋo wo le be i jaatoo kono. Anduŋ i ye muŋ fo tooɲaa le fota. Last, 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 m bota Mintoto biroo kono. N taata jooroo ke jee. I ko Yaayi kompinoo 1300, 1200. Maybe 1200 fo 1300. Yaayi kompinoo le wo le laa. Yaayi kompinoo la diŋolu, moo wo moo 600, 600. Niŋ 50 diŋolu be ite buloo kono, 600, 600, 600. Wo mu jelu le ti? Saayiŋ i ye moolu promise ka a tandi le ko sunkaroo la first week, kodoo ɲiŋ be funti la naŋ. Gurupu jamaa ye a tandi ko hani bii kodoo ɲiŋ i maŋ ko, i maŋ feŋ, doolu ko i ko, doolu ye i la bambukoo naa feŋ na. I ko i ye kumandi le ko i ka ali taa ali la bambukoo naa taa. I taata i la bambukoo kamma, bambukoo i ye muŋ ne safee jee, 600 i ye muŋ dundi. Kiliŋo ko kabiriŋ a bi taa, a ko kabiriŋ a ye a juubee, sunkutiniŋo ko a ye ko, niŋ i ye any amount soto, i ka naa i ka a dundi account to jaŋ. A taata maŋ a danku fo a toŋo tiliŋ. Bari itolu buka wo fo moolu ye. I ka muŋ fo moolu ye ko, ali ɲiŋ kodoo nangamoo laa, niŋ ali ye a laa, m be ko ɲanta musoolu maakoyi la kodoo la nangamoo. I ye a je de. Because niŋ i ye i la fenkoo, niŋ i ye i la bambukoo dii i la, bambukoo ɲiŋ niŋ i ye a dii i la, i buka feŋ tara jee niŋ a maŋ ke 600 dalasis ti, i ye muŋ joo. Wo le mu bambukoo ti i ye a dii i la. Niŋ Yaayi kompinoo ye muŋ joo, 1300. Niŋ i taata i ka wo tara i ye a safee jee. I ka muŋ ne fo i ye, i ka a fo i ye le ko, saayiŋ i be muŋ ne ke la, i ye muŋ wo muŋ soto, i ka naa dundi i la account, i ye muŋ wo muŋ soto, i ka naa dundi. Bari i niŋ ntolu maŋ wo fo ɲoo ye. I ye muŋ fo i ye ko, sunkaroo la first week, or sunkaroo la second week, kodoo training be ke la, kodoo ɲiŋ be funti la. I ye a je. Yoo, KMC fanaŋ the same thing. Moolu ye i la kodoolu joo le, i ko training be ke la le, i be Yaayi kompinoo kumandi la, Yaayi kompinoo niŋ a la dindiŋ fula, i taa training la. Niŋ wo training bota jee, kodoo ɲiŋ ye funti. But could you believe it still now? Ŋa kodoo muŋ bee laa, musoolu maŋ hani feŋ je. Ŋa kodoolu laa, moolu ye i la kodoolu tek, moolu ye i la kodoolu tamba, hani feŋ, hani feŋ. Komandiri maŋ ke, feŋ maŋ ke, kodi maŋ fo. Yoo, saayiŋ, ali ŋa jee fanaŋ korosi, ali ŋa jee fanaŋ juubee. Bii ntolu la tegulaa ke le, bari n na tegulaa bee keta ɲiŋ diyaamoo ti. Niŋ i ye a fo moo wo moo ye ko, haa, maŋ tara katee fayi, maŋ tara katee fayi la. Parce que n be katee fayi muŋ ke ntolu la. Niŋ ŋa muŋ feŋ, niŋ ŋa muŋ dookuu, ŋa a ɲiki ŋa a bee dii Mansa la. Niŋ ŋa muŋ dookuu, ŋa a ɲiki ŋa a bee dii Mansa la. I be ɲininkaa la kodoo la, i be musoo ɲininkaa la kodoo la. Bii i ye kompinoo muŋ bee tu, i ye ɲiŋ 1300 o laa. Niŋ i ye a bondi bii, a tambita i ye kompini 200. But still naŋ moo maŋ feŋ je. I la bank book niŋ i ye call, i ka taa kamma, i ka taa kamma 600 dalasi, i ka wo tara jee, i ye kompinoo. I la 1300, i ka wo le tara bukoo kono, a banta. Kodoo ɲiŋ i ye muŋ fo moo le, hani dalasoo moo maŋ a je. Then ite ye miira wo bee la saayiŋ, niŋ wo jisunnaa bee dunta moo jatoo kono, muŋ ne ɲanta ke la? Ali a korosi ko, ali a korosi ko. A be dimiriŋ ne de. Niŋ musoolu ye muŋ bee feŋ, niŋ i ye muŋ bee dookuu, niŋ i ye muŋ bee fiiri, i naa i ye a buusi musoolu buloo kono. I ye a fo ko haa, Mansa lafita moolu maakoyi la de, a lafita musoolu maakoyi, a lafita musoolu sembendi la. Fo bii hani feŋ. Musoolu bee le taata bureau to, ka taa registration ko, bari hani bii kodi maŋ funti naŋ, i maŋ feŋ dii moo la, niŋ a maŋ ke i la bank book kenseŋo ti, aniŋ 600 i ye muŋ dundi, i ka wo le dii i la, aniŋ 1300 i ye muŋ dundi, i ka wo bukoolu dii i la, wo ka tara safee, i ka a fo i ye ko saayiŋ, niŋ i pareeta i ye naa naŋ, i ka naa seefiŋ. Fo seefiŋ le ye a tinna ko moolu ye a yele. Saayiŋ fo ntolu be dookuwo ke kaŋ itolu le baŋ, fo itolu be ntolu le maakoyi kamma, fo i ka i faŋ ne maakoyi. Musoolu ye kodi jamaa le bondi. Bii musoo muŋ doroŋ diyaamuta bii, a tambita musu 30 niŋ musu 15 ti le. I bee be diyaamu kaŋ a kiliŋ baa kiliŋ. Musu doo naata diyaamuta, a ko ate 50 musoo, a ye wo le samba, 50 musoo, a ye wo le samba bureau to. Saayiŋ wo 50 musoolu, 600, 600, wo mu jelu le ti? Kodoo ɲiŋ maŋ funti. A ko saayiŋ ate ye a saayiŋ ne, moo wo moo naata ka a ye ko mansakundaa ko musoolu ye ɲiŋ joo, ɲiŋ nangamu, a ka a taa ke la bii, a taa ke la sooma. N ko a ye boroo la, hani ntolu fo saayiŋ taa ke la, n bataata le. Ŋa n na kodoolu bee laa, hani dalasoo, hani m bii m maŋ a je. Ntolu ŋa laaroo ke le fo m bataata. Youthsoo bee be kamfariŋ, bee be siiriŋ. Anduŋ i ye muŋ fo tooɲaa, Adama Barrow a ye ɲiŋ kuwolu bee kalamuta le. Adama Barrow tuloo diyaata moo bee tuloo ti. A ye kuwolu bee kalamuta le. Bari a ɲanta maakoyiroo ke la, parce que a be daamiŋ teŋ, bii wo lemu ntolu la tegulaa dulaa mutunoo ti, musoolu bee naata tuuru. Bii ntolu ŋa n na musu guruboo soto bii, a siyaata, musu kenseŋolu le bi jee. N dunta guruboo kono bii, m be diyaamu bii, a diyaamu kiliŋo doroŋ wo le bi jee. A diyaamu kiliŋo doroŋ wo le bi jee. Bii guruboo kono, bii somandaa wo doroŋ le bi jee. M maŋ taa n na kodoo laa la koteke, m maŋ taa n na kodoo laa la koteke, m maŋ taa n na kodoo laa la koteke, m maŋ taa n na kodoo laa la koteke. Kodoo laata, kodoo laata, moo buka kodi je, moolu la kodoo kata. Moo doolu naata nuŋ jaŋ, i ko i ye ko haa saayiŋ, i lafita musoolu maakoyi la le, fuwaaroolu maakoyi la le, aniŋ munnu ye a loŋ ko i diŋolu be karambuŋolu to, i maŋ karambuŋ juloo soto, i lafita sponsor dii la. Wo fanaŋ de, i naata jaŋ. Ŋa a miira kabiriŋ nte ŋa wo kumoo raise, moo jamaa le ye i buloo ɲikandi ko i ye a ke itolu la. I ko moo wo moo ŋa a miira fo 300 dalasi fo 250 baŋ. Moo bee tu ye wo le laa. Moolu ye a laa naŋ. Hani bii, ntolu be daamiŋ Latrikunda, moo bee le ye a laa. Doo koteŋ, doo koteŋ, moolu ye a laa le. Bari fo bii, wo seeta, wo ŋa a miira seeta wo le ɲaama, niŋ wo Gambia naafuloo bee. Fo bii, moo maŋ kuma moyi. Sunkutoo muŋ be ntolu la area jaŋ. Kabiriŋ n taata n ka a ɲininkaa, a ko ate ye safeeroo ke le, i ye ate taa nuŋ safeeroo la le. Haa, bari gaayoo ko i ka naa le, gaayoo ko i ka naa, gaayoo ko i ka naa. Gaayoo ko i ka naa saayiŋ fo 3 to 4 years now. 3 to 4 years now. Hani bii, n na kodoo tara tentiŋ. Musoo muŋ tora laaroo ke jee, a siyaata baake. Ka a fo moolu ye ko haa, every 6 months, 6 months, 6 months, i be fenkoo, daaɲinoo dii la musoolu la le, parce que musoolu le ka bataa. Koridaa wo koridaa, musoolu bi jee, i ye laaroo ke. Niŋ diŋ saba le be, niŋ duuru, diŋ 10 ne be i buloo kono, i ka wo bee le safee. Niŋ i ye wo bee safee, i ye wo diŋolu bee, i ka naa wolu bee charge le, i ye naa wo bee joo. I ye a je, i ye naa wo bee joo, i ye a bee safee. Sunkutundiŋo wo muŋ ka feŋ ti, hani bii faŋo niŋ a benta ŋa a ɲininkaa. N ko a ye hani bii moolu la kodoo, ali ye a domo tentiŋ ne, aniŋ i mu Gambiyanoo ti, muŋ ne ye wo ke? Wala sala, wolu maŋ ke Gambiyanoo ti. N ko a ye ko a dimita le. A dimita baake, musoolu be a wasi kaŋ ne fo i ko jaŋ te. Definitely, musoolu la kuwo balafaa wo ti a dimita baake le. Niŋ i ye a fo, ntolu ɲoŋolu niŋ n diyaamuta, i ka taa samba Latrikunda le to, i ka naa, nte duŋ na haaju ti jee, muŋ keta moo le fo la. Muŋ maŋ ke nte wo fo la, nte wuliyaa fo la moo ye, nte saataroo ke la, nte faniyaa fo la moo ye. Muŋ be siloo kaŋ doroŋ, m be wo le fo la doroŋ. Jana le ye i taa funtindi, aniŋ Banjul ye i taa funtindi. Bari muŋ be ke SMD, wo le gina dimita kuwo bee ti, muŋ be ke SMD, wo le gina dimita kuwo bee ti. Ntolu ti taa i ye fiiroo ke, kabiriŋ somandaa fo tiloo boyita, i be tiloo kono, i be fiiroo la. Niŋ i naata tili kiliŋ doroŋ, i ko ɲiŋ na feŋ ne, m be ɲiŋ ne ke la. Ali ye ɲiŋ photocopy, ali la nataaloo ke, nataali fula, ali la ID card, ali a photocopy, TIN number, ali a photocopy. Gambia musoo bee TIN number soto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Niŋ i ye a je niŋ n ka ali kana tariyaa ka ɲina, feŋ kana ali distract ndi, meŋ be a tinna feeroolu mennu be tabi kaŋ duuma ali ye ɲina a la. M baadiŋ UDP nkoolu, nte Binta Dabo, die hard of UDP, nte faŋo kuŋo bi jee le. Ali n kana ɲina. N na moolu mennu ye a loŋ ko feeroolu be tabi kaŋ duuma, ali n kana ɲina i la kuwo la de. I ko i je wo kuruŋo niŋ i ye a barandi jaŋ, a ko i ye jaŋ loŋ hani suŋo. A ka taa dulaa doolu fanaŋ tayi koteke de. Woto UDP nkoolu, ali ali la kaabiiloo, m bee la kaabiiloo, ali ŋa a sansaŋ. UDP nkoolu, feŋ kana ali distract ndi, meŋ be ali ɲinandi la ko kunuŋ janfaalaalu mennu be janfaa la, i be ɲina la le de. I te ɲina la de. Anduŋ UDP diŋolu, moo morondiŋ si a loŋ ko moo wo moo keta feŋ ti, UDP le ye i barakandi. Ali naku moo moyi kende ke de. Moo wo moo ye a loŋ feŋ wo feŋ be i buloo kono, moolu be wuuri le noo kaŋ. Kaari, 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 barakoo be i la, darajoo be i la. UDP le ye a tinna de. M be ali yaamari la de. Fo ali be n na kumoo moyi la le, fo ali te n na kumoo moyi la. Wallahi UDP le ye a tinna. Moo wo moo ye i bondi UDP la sansaŋ kono, i maarii te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I si dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. I si naa muru, i si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i te jari la feŋ na, i si naa sii ka nimisa. I si nimisa. Woto wo le ye a tinna n ko UDP nkoolu, ali ŋa tara je, ali ŋa kata, ŋa kambeŋ. Ali n kana soŋ moolu ye naa n kono ka n distract ndi, moolu ye naa n kono ka a fo i be n fara la fula ti. Ali kana soŋ wo la. Wo maŋ ke n na ɲaatotaa ti. A maŋ ke ite maarii fanaŋ la ɲaatotaa ti. Nte ŋa ɲiŋ yaamaroo le soto, n naata m be meŋ sika la, m be a dii la ali la. Ali kana ɲina UDP. Ali n kana ɲina, m bee ŋa daameŋ to muta. Ali ali la concentration, ali focus. Ali ŋa ɲoo muta, ŋa baadiŋyaa muta. N dalita a la ɲaameŋ ŋa n na alifaalu la sinnoolu koto, ŋa wolu batu. Hey, alifaalu, n na alifaalu. Wallahi billahi, wolu te tumbu jawoo duŋ na ntolu daa kono. Woto ali ŋa n lamoyi n na alifaalu la. Ali n kana koronto. N na audio kono n ka ɲiŋ fo le, n ko simma kudewo moo wo moo maŋ sii meŋ na, niŋ i ko i be a taa la, i be a ɲaaba la, niŋ i tewo maŋ kati, i daa be teyi la le. Niŋ i daa maŋ teyi, i kuŋo be teyi la, niŋ i kuŋo maŋ teyi, i buloo be kati la le. I maŋ sii meŋ na, niŋ i ko i be a maa la, Allahu akbaru. Ali ŋa kambeŋ. Ali ŋa ɲoo muta. Ali ŋa bambu ɲoo kooma. Ali ŋa n na alifaalu la kaŋolu muta. United Democratic Party, kelelaa be siyaa la n noo kaŋ ne de. Haa, bari ali n kana soŋ, n ka a fo n te lamoyi la ɲoo la, ali ŋa n lamoyi ɲoo la. Niŋ ŋa n lamoyi ɲoo la, ŋa ɲoo la idea samana, ɲiŋ doo ye ɲiŋ samana, ɲiŋ doo ye ɲiŋ samana. Wallahi, mennu beteyaata ŋa wolu taa. Niŋ ŋa wolu taa doroŋ m bi taa le. Bari ali kana a je ko ntolu jamaa be ntolu le noo kaŋ de. Moo kuruŋolu maŋ i dahaa de. Moo kuruŋolu, wolu maŋ i dahaa. Anduŋ niŋ i ye kuruŋo barandi daameŋ, a ka lafi kuu le samba la naŋ meŋ si ali ɲinandi wo la. Ali kana ɲina. Ali n kana ɲina. Ali n kana ɲina de, nte ɲiŋ yaamaroo soto n si a dii ali la de. Ali m bee ŋa ke concentrate laa ti. M bee ŋa ke hakili tuulaa baa ti. Haa, ali ŋa ke hakili tuulaa baa ti. Ŋa ɲiŋ fo kuma le kamma de. Kumoo bee buka naa plateforme to de. Kumoo bee fanaŋ buka diyaamu, hani meŋ maŋ ke plateforme diyaamoo ti, i ka doolu kunuŋ ne. Ala ye n daa, m maŋ kaaɲaŋ. Maarii Mansa Tallaa, a ye n daa le, m maŋ kaaɲaŋ. Wallahi, nte kundiŋo de, nte wo maŋ feŋ loŋ. Haa, m maŋ feŋ loŋ bii, m maŋ feŋ loŋ suŋ, bari Ala ye n daa le, m maŋ kaaɲaŋ. Nte si ɲiŋ yaamaroo sika, n si a dii ali la, ali ŋa ɲoo muta. Ali ŋa bambu ɲoo kooma. Ali ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo faasaa. Ŋa loo ɲiŋ na keebaalu kooma, ŋa loo patiyo kooma, ŋa patiyo faasaa, ŋa patiyo sembentuyaa. Bari ali n kana soŋ moolu ye n distract ndi. Ŋa ɲiŋ siyandi n na kumoo kono le de. Haa, ali ŋa ɲoo muta baake, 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 baake. Ali na ali baadimmaa le mu, Binta Dabo. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M naata le ka Victim Forum ka moolu bee kontoŋ. Yo, a munta ɲiŋ polisoo la kuwo meŋ be keeriŋ teŋ. Meŋ si polisoo ɲiŋ tulu buŋ. Ali kana i danku de, ali kana i danku. Niŋ i maŋ i hakkili tu fata, kuu, there is nothing come out of this, despite the fact. Feŋ te bo la jaba ɲiŋ, feŋ te ke, fata te maanaŋ fo kese te bo la jaba to le baŋ. Haa, niŋ i maŋ i hakkiloo tu. Ɲinnu dammaalu buka ɲoo soroŋ. Ntolu le maŋ katuluŋ faŋ na doroŋ. Ɲinnu dammaalu buka ɲoo soroŋ. Niŋ ali faalu benta doroŋ, ba banta. Ko dati ali kana ɲiŋ kuwo tenkundi. Ali kana ŋa kuu doo miira faŋ, ŋa maŋ Gambia la change meŋ ŋa a miira. Bari a ye bo na mansakundaa ɲaato. Alamaa Ala ye wo ke. Bari ɲiŋ moolu, ali kana, hani kana ko, Faransoolu ka meŋ ne polémique meŋ be keriŋ teŋ, ali kana moolu daŋ, ali kana i danku. Ɲiŋ te feŋ ti, ɲiŋ dammaalu a tu jee, i te baajee la, ɲiŋ dammaalu ye i la kaŋo fo. Ali bare, Ala, duniyaa wo de, ate le wo ti doroŋ, fo moo si sabari doroŋ. Feŋ te ke la ɲiŋ to, ali kana, ntolu be taŋ to ŋa taama dulaa, ntolu be West Africa, ŋa bee le taama. Ŋa duŋ ŋa meŋ ethnic ŋa loŋ ne faŋ ka bo jaŋ ka taa fo the whole over the Africa. Niŋ ŋa moo je doroŋ meŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ to doroŋ n ka a loŋ ne. Aniŋ ŋa moolu je le mennu ye a loŋ ko dammaayaa, i buka a ke tulundaŋ ti. Ko nte niŋ musoo musoo ɲiŋ diyaamuta ŋa ɲoo sabari domandiŋ doroŋ. A bari musoo ka mooyaŋ fee, a ka a ye kana ɲiŋ kontoŋ koteke. Hani bii, a ɲaa la a buka n kontoŋ de. Aduŋ ko ntolu musilimoolu le, a buka n kontoŋ a ɲaa la de. Bari niŋ a be fo, tarata fo musoo ɲiŋ yeemanta, niŋ a benta dulaa to. A ka kontoŋ ne, a ka mooyaŋ fee, bari a ɲaa la a buka n kontoŋ de. Bari musoo niŋ a ka a ye kana n kontoŋ, a ka a buka n kontoŋ. Bari musoo ɲiŋ ka n kontoŋ ne, niŋ a benta dulaa to, daameŋ ite a loŋ ko a bari musoo ɲiŋ te jee. A ka mooyaŋ fee le faŋ faŋ de, faŋ faŋ de, faŋ faŋ de, faŋ faŋ de. Kende ke, bari ɲiŋ dammaalu, ɲiŋ moolu. Ntolu le ka tuluŋ faŋ na. Ali ɲina ɲinnu la, ali kana feŋ danku. Feŋ te ke la ɲiŋ to. Baroo kay. Inna lillahi. A munta Ala la ɲiŋ tantolu ye walla doroŋ. Ɲiŋ président siifaa meŋ ye a loŋ ko mukatoo, mukatoo meŋ ye a loŋ ka a fo ye mukatoo. Hein? Le bourreau, Faransoolu ko le bourreau. Wo le be ntolu bulu. Fara Baroo nte feŋ ti, feŋ te, feŋ keeraŋ te Baroo ti. Wallahi Baroo, Baroo, Baroo. Allahu akbaru. Kare, ali ŋa ke kiliŋ ti ŋa Baroo bondi 2016 meŋ be, 2026 meŋ be naa teŋ ŋa Baroo bondi. Wo doroŋ ne si Gambia wati, bari meŋ wo te Gambia. Na kuwo balafaa warata baake le, aduŋ na kuwo maŋ tara ɲaaboo to. A be niŋ Ala teema, kuu siifaalu be n na Gambia. I ka meŋ loŋ fo meŋ ye a loŋ ko, fo ntolu duŋ. Maa loŋ ntolu, n takita muŋ ne la. Naafikoo bee be siiriŋ Gambia, naafikoo bee be siiriŋ Gambia. Ka tooɲaa je, ka i ɲaa Ala kaŋ, ntolu ko ntolu mu misilimoolu le ti. I ka i daa yele, i ka a fo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I ka faniyaa fo. Subhanallahi, subhanallahi, Ala maŋ bee tanka la wo ma. Ka faniyaa fo, i ɲaa be tooɲaa la, i ka faniyaa fo. A munta ɲiŋ duniyaa hadumoo kamma la. Auzu billah mina shaytani rajim, salamun qawlan min rabbir rahim. Ala maa la n bee tanka wo ma. He, Ala kana wuli, Ala kana wo idea dii nte la de, nte la moo kendoolu bee. He, Gambia, Gambia. Fo niŋ Ala ye mantaa beŋ, ali ŋa duwaa doroŋ Ala ye mantaa beŋ, Baroo bo ɲaato, bankoo be didaa la le. Tooɲaa be sabati la le. Haa, Baroo bo donto, Baroo ko kay. Haa, moo ka be nte dundi la wo to duniyaa kono, wo de nte maŋ wo je. Kaatu Baroo la, a la, ate hadamadiŋo nte. A maŋ hadamayaa loŋ. Moo meŋ ka moolu janfaa, moolu bataa ite ye, ko bee ke i ye. Ite maŋ wolu loŋ fo moolu mennu ye a loŋ ko mennu ye i tiɲaa, ka i naa ɲaa fo. I la family naata ɲaameŋ, ka i ke ite faŋo mu meŋ ti. Ka wo bee waɲaari moolu ye. Ite wo moolu le muta i ɲiŋo ti. Walla, ite wo le muta i ɲiŋo ti. Mennu ye a loŋ ko bataata ye wolu ke tanoo ti. Wonte wo Baroo la hadamayaa, hadamayaa, Allahu akbar. Hey, a balafaa warata. Alamaa Ala ye a bee soneyaa. Baroo kay, wallahi Baroo, Gambiyawolu sawoo be loo la i ma le. Bari ŋa taa Baroo, nte ŋa a fo i ye ne i be surrender la le. Wallahi Baroo be surrender la le, i be surrender la le. Niŋ Ala ye mantaa bee, i surrender ta. Yoo, i la kuwolu ba, maybe yeah, it's possible, a te garaawu la i ma, because kuwolu kay moom, ntolu la Gambia, Muslim bankoolu le mu ti. Muslim majority ti. Niŋ Christianolu bee wuluta jee, bari Muslimolu le majority ti. I surrender ta kay moom, tuma doo baa to, kambeŋo be ke noo la, moolu be a jiibee la ko, i la kuwolu be soneyaa la ɲaameŋ, inshallah. Nte wo kaŋ sawo, Baroo ye surrender doroŋ, ye bankoo bula, ye resign. Wo doroŋ bayiri bankoo i te a taamandi noo la. I te a taamandi noo la. I ye resign doroŋ. Wo doroŋ ne mu resignoo ɲiŋ ti. Moolu ɲaamita. Moolu be ɲoo neŋ na. A buka ke wa Afrika banku kaŋ jaŋ, a te jaŋ, na Afrika jaŋ, a te jaŋ. It's better you go, ali ye civil war ke. Bari Ala maŋ bee tanka la wo ma. Ethiopia jiibee baŋ, ɲiŋ, comment on appelle, how to call it? Tigray, a be ke fenkoo ɲinu, aniŋ government si, baayi i lafita separately le komeŋ Eritrea be ɲaameŋ, bari i maŋ ke kiliŋ ti. Bari Ethiopia ethnic saba le be jee meŋ ye a loŋ ko mennu mu majority ti, bari majority be jee meŋ ye a loŋ ko wo le mu Oromo ti, Oromo le mu majority ti. Niŋ wo bota jee, Amara, niŋ wo bota jee doroŋ Tigray. Ɲiŋ majority, wo le mu majority ti, bari Oromo wo le mu majority ti a bee ti. I ye a je le baŋ? Aduŋ, this is the first time le president, majority ye ke president ti, Abiy Ahmed, ate mu Oromo le ti, bari wo le mu majority ti. Kabiriŋ Mengistu Haile Mariam ka taa ɲiŋ doolu bee, i bee maŋ ke Oromo ti. Bari Oromo le naata sii mansayaa la saayiŋ, meŋ mu majority ti, wo le ɲiŋ kuwolu bee sometime kuwolu keta wo ɲaama teŋ. Bari nak, ali si n hakkiloo tu baake, si fatanfansoo to baake, a maŋ beteyaa. Misilimeyaa maŋ a yaamari. Misilimeyaa maŋ a yaamari. Ali n hakkiloo tu baake de. Kaatu, en tout cas, despite the fact, Mandinkoolu la side kay moom, alhamdulillahi rabbil alamin, si fatanfansoo te jee. Aduŋ ntolu la Jallo kundankoolu, m be ali bee kontoŋ na baake. Ali kana tembe ɲiŋ moo doolu fee. Ntolu la Jallo kundankoolu kay, na Gambia Jalloolu, mennu ŋa i loŋ, alhamdulillahi rabbil alamina. Ali kana, ŋa a loŋ ko alitolu mu Jalloolu le ti. Haa, alhamdulillahi rabbil alamina. Ala maŋ sawo ke la n ye. Alamaa Ala ye n kandandi. Alamaa n na bankoo tanka la. Adama Barrow la mansayaa a ye baŋ. Moolu ye ɲoo fahaamu. Gambia be ɲaameriŋ ne, ɲaamita le, Suraa niŋ Mandinkoo niŋ Joolaa niŋ Sarakuloo aniŋ Fuloo. M bee kiliŋ, m bee be ɲaameriŋ ne. Kabiriŋ ɲiŋ mansayaa, Adama Barrow la ɲiŋ mansayaa, mansa kuruu ye a mina. Kabiriŋ a naata doroŋ kuruu ye a developta. Donc, non, itelu le ye a wulindi wo kaŋ ka a fo i ka itelu la dulaa le tiɲaa. Ɲinnu maŋ moo je ka a fo moo la koridaa lemu, moo la koridaa lemu. Itelu le ye violation ke. Because n na fiscal plan ye measurement meŋ dii koridaa ti wo koridaa ti, you have to left 10 meter before the road. You know, 10 meter. Wo mu a fansuŋ meter le, road fanaŋ niŋ a la fansuŋ meter le. Bari itelu ye i la 10 meter taa ka taa siloo la 10 meter kafu i taa la. Ok, niŋ Operation Clear the Road niŋ i be naa la, i ka taa measurement le juubee, meŋ be fiscal plan kono. So a munta ko n na fiscal plan le maŋ koo kundi ka itelu be siiriŋ, itelu be siinoo taa. Anduŋ Gambiyankoo ye a bee ke jutuneyaa niŋ fenkoo. A juubee jee bii niŋ i ye kenoo saŋ wuloo kono. Niŋ i taata fiscal plan, i ye kodoo joo, haa, i si i la kayitoo taa i ye a dii i la. Itelu le ɲanta siloo bondi la, siloo ɲanta tiliŋ na le. Bari taa Serekunda kono, jenke jenke meŋ be siloo kaŋ. Tuma doo hani niŋ mobiloo taata i buka duŋ. I ka mobili tu park le, i ye taama about 1 mile. Haa? Wo maŋ ɲaŋ de ka ke. Saka n na dulaa détourner, dulaa meŋ trafic be siyaariŋ. Wo ɲanta fanu la le. Duŋo aniŋ boo a ye soneyaa. Bari niŋ n wulita niŋ n ko m be n na serviceolu le dooyaa kaŋ, m be wolu neŋ kaŋ, m be wolu buulu kaŋ. Ali maŋ tara fiscal plan le buulu. Gambia bii, Serekunda la ɲiŋ siyo niŋ Brikama la ɲiŋ siyo, a problème be miŋ na fiscal plan. Anduŋ n na moolu fanaŋ i ye faŋ tewu le. Hani i ye i bula sanji 5, sanji 4, luwaa buka ɲina de. Yeah, and agreement fanaŋ buka ɲina. Saka niŋ ali ye meŋ safee. Haa, ntelu ŋa a miira niŋ ŋa kodoo soto, batu ŋa ɲiŋ doo kafu n taa la. Pour ŋa kenoo soto n na buŋo, n na koridaa kono. I maŋ a je Gambia la bulloo aniŋ Senegal la bulloo maŋ ke kiliŋ ti. Aniŋ Nigeria. Buŋo, i ka kenoo le dii buŋo la. Bari ntelu la yaa, m buka kenoo dii buŋo la. Saka moolu meŋ siita siloo kaŋ, i ka a duŋ ne fo siloo kono. And that was very dangerous. And wolu fanaŋ, fiirilaalu fanaŋ taata sii siloo kaŋ. Haa? A dukere last year, m be bo la naŋ Soma. N naata n futata fo Brikama. Janniŋ ntelu be bo la Brikama ka taa Serekunda, it take me like almost 3 hours. I don't know. Mobili baa doo le niŋ mobili doo junkita ɲoo la, siloo deteta. Around Busumbala maafaŋo. Siloo bee deteta, moo buka taa. You see? Niŋ a tara siloo be faniŋ, i ye karadoo taa, i ye taa. Bari ɲiŋ mobili baa fanaŋ niŋ i naata niŋ i panta siloo kaŋ, wolu bi jee le almost 3 to 4 months. Haa? I ye a je, alitelu ka a bula Sidi Njaye la, Sidi Njaye mu diŋ kendoo le ti. Anduŋ Gambia diŋo le ti. Moo moo de, Gambia diŋ kendeyaa maŋ fisa Sidi Njaye la Gambia yaa ti. Politics is come and go. Politics has no permanent friend, has no permanent enemy. Moo doolu ye kuu ke, wo le tambita Sidi Njaye meŋ ke. Sidi Njaye mu banku diŋo le ti, a karanta. A lafita dookuwo la, a lafita a la bankoo la. Muŋ ne ye a tinna a taata a la dookuwo la, a ye dookuwo ke? Alitelu meŋ maŋ lafi bankoo la, ko moolu ye bankoo dii alitelu la. Ali maŋ lafi dookuwo la. You understand? Nte niŋ moo meŋ ŋa Sidi Njaye kuwo fo, n be a fo la ite maŋ a loŋ a be meŋ keriŋ. Niŋ i ko miŋ be, i ko niŋ ite keta komi Sidi Njaye ɲoo, i fanaŋ be a taa la le. Alitelu lafita le moo kende wo moo kende, niŋ a be Barrow yaa doroŋ, ali ye wo muta moo jawoo ti, moo kuruŋo ti. How can it be? Haa? N na dookuulaa kendoo, ali ka wolu le yabu. Ali ka faniyaa laa i kaŋ, i ye kodoo baa tara, i ye kodoo baa tara. Kodoo be baa tara waatoo meŋ, ite bi jee le baa? That's mental problem have to be stopped. Hey, moolu be loo la ali la saayiŋ de ka kuma tooɲaa fo ali ye. Ali bee ŋa deŋ ŋa bankoo kayiroo je, ŋa bankoo kayiroo wali. Sidi Njaye is one of the half of government. Sidi Njaye ka taxo meŋ joo, ite te wo taxi ɲoŋ joo la Gambia kono. We all need good taxpayer, good citizen. I ye a je. So, Fabakary, ali bota Sidi Njaye, ali taata Fabakary. Haa? Ali bota Fabakary, ali taata moo doo kono. Alitelu ka bula la moo bee la Gambia kono. Why? Anduŋ niŋ moo bulata alitelu la, ali ye kamfaa. Ali ye kaŋ laa maarii kaŋ. Dooyaariŋ niŋ jutuneyaa. Fo jutuneyaa le maŋ ali la party ɲiŋ tee. Jutuneyaa dammaa, ali kana jutu noo la. Ŋa taa ɲoo fee. Niŋ ali duŋ ŋa ali taa, niŋ ali duŋ ye a taa Barrow fee, Trump Darboe is a king of the king. Haa? King of the king. Bari, I don't know, UDP, man. Ali be moolu faa la maloo.